For decades, drug kingpins made millions trafficking heroin, opium, and cannabis through Thailand. In response, Thailand's laws became tough. So tough, its prisons are bursting at the seams. But there's been an astounding change in policy. การนำกัญชามาใช้ในทางการแพทย์เริ่มใกล้ความเป็นจริงแล้ว Even government ministers are extolling the virtues of cannabis. We have seen that the cannabis product would not only cure illness for people, it could become one of the major incomes for Thai people. ไทยสติ๊กเนี่ย Supporters go even further. พี่ต้องไปเจอคนหนึ่งเขาเป็น HIV แล้วเขาก็รักษาตัวเองด้วยการใช้น้ำมันกัญชาสกัดวันนี้หายแล้ว As the new drug laws take effect, 101 East investigates whether these promises are hype or reality. It's a quiet afternoon here at Rangsit University in Bangkok. But security is tight. A van carrying half a ton of valuable contraband is about to arrive. There's 500 kilograms of cannabis here, and normally it would go to an incinerator, but today it's going to Thailand's very first medical cannabis research facility. It's the biggest delivery of seized cannabis they've ever received. And a SWAT team is here to make sure every one of these packages reaches its final destination. Little more than a year ago, cannabis was a Class 5 drug. Anyone found possessing or using it in Thailand could get up to 10 years in prison. New laws now allow those with permits to cultivate, dispense, and study cannabis. ทำไมทางมหาลัยต้องใช้ของกลางด้วยล่ะคะเนื่องจากว่าเราได้ทำการวิจัยในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในกระบวนการของการพัฒนาสายพันธุ์มันต้องอาศัยระยะเวลาครับเพราะฉะนั้นแต่งานวิจัยด้านอื่นเนี่ยเรารอไม่ได้ Thanapat Songsak runs this facility. His university is one of the first to invest in Thailand's new medical cannabis industry in a big way. His department is researching the effects of cannabis on different cancers. They are also perfecting the extraction process so they can customize oils to the type of disease. There is a lot of optimism here about the medical and business potential. But not everyone is on board. Critics argue that cannabis is still a dangerous narcotic. นักวิจัยที่ทำงานกัญชาจะต้องทนรับความกดดันของกระแสสังคมได้เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีใจที่นิ่งแล้วก็มุ่งมั่นอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่เป็นมะเร็งเนี่ยได้รับความทรมานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงเราถึงจะลดความทรมานให้กับผู้ป่วยเหล่านั้น The demand for medical marijuana is growing. Some advocacy groups estimate more than 1 million Thais would be interested in getting cannabis treatments. Dr. Walirat Raikoson runs one of the country's first medical marijuana clinics at a Paipubet hospital. She says the government's change of heart came as a surprise. ตอนแรกเราก็ยังงงอยู่เหมือนกันถ้าพูดกันตรงๆนะคะว่ามันถือว่าเป็นเรื่องใหม่ของประเทศไทยแต่จริงๆเราก็ทราบมาพอสมควรจากการที่ศึกษาข้อมูลมา She says when the clinic first opened its doors, they were flooded with patients. วันแรกที่เปิดคลินิกนี่เขาเรียกว่าตรง OPD นี่แทบแตกอะค่ะเพราะว่าอันที่หนึ่งเลยก็คือจากการประชาสัมพันธ์ในภาพของประเทศด้วยนะคะงั้นทุกคนเนี่ยมองว่ากัญชาเนี่ยเป็นยาวิเศษ These days, the hospital requires patients to phone in advance to check if they're eligible for cannabis treatment. The government has stipulated 38 conditions that qualify, from allergies
to cancer. But many still come hoping for a miracle. ไม่ตรงกับโลกค่ะคุณลุงจะเชื่อคนที่สั่งกัญชาหรือคุณลุงจะเชื่อคนที่ไม่ต้องเชื่อหมอทางนี้สิ คนไข้เข้ามาที่เราเนี่ยทุกคนมีความคาดหวังว่ากัญชาสามารถรักษาให้หายได้ทุกโรคนะคะจะเป็นเอดส์เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอะไรพวกนี้ตรงนี้เราก็ทำหน้าที่ในฐานะของการที่เราเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนาะก็ต้องมีคลินิกให้คำปรึกษาแล้วอธิบาย Patients who are given cannabis oil are tracked through their national identification number to make sure they don't go to another hospital to try to get more. Pharmacists call them at home to ensure they're taking the correct dose and to collect data for research. เภสัชเขาจะโทรสอบถามอาการก่อนหลังจากที่แบบได้ยาไปภายใน3 วันเนี้ย But not everyone is this vigilant with their patients. At a temple in Thailand's rural north, Buddhist monks grow their own cannabis and allow people to use it for treatment. There are no doctors, prescriptions, or checkup calls. Just come, use their plants, and stay until you feel better. Apichat and his wife Wasana traveled 8 hours to reach the temple after hearing about it from a friend. Apichat has been diagnosed with stage 3 cancer of the esophagus. ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเพิ่งมาเป็นก็เป็นทีเดียวก็คือแกะกลืนข้าวลำบากคือมันกลืนไม่ลงแล้วสำลักน้ำลายก่อนพอวันที่2มาก็ยังเวลานอนน้ำลายก็จะไหลย้อนขึ้นมาคือทำให้เรานอนไม่ได้ต้องได้นั่งนอนกึ่งนั่งกึ่งนอน He's been told to take a couple of drops of cannabis oil every few hours to relieve his symptoms. Wasana says her husband doesn't like hospitals. รอไปรอมาเขาไม่อยากให้เจาะ เขาไม่เจาะไม่ผ่าแกบอกไม่ทำไม่อะไรสักอย่างก็เลยต้องหาแพทย์ทางเลือก The decision caused a rift in the family. แต่ลูกสาวจริงๆไม่อยากให้มากับเพื่อนเขาก็แนะนำไปทางโรงพยาบาลแล้วก็ตัวรับแต่ตัวรับในร่างกายเขาเรียกว่ารีเซปเตอร์ Bantun is the founder of the clinic. A former police officer, he collaborates with the temple to teach patients about cannabis oil. ไม่เมามะเร็งไม่ตายทุกคนผ่านความเมาไปแล้วใช่ไหมใช่ไหมแล้วเป็นไงตายไหม He claims the oil cures cancer and asks patients to stop all modern medication when they begin taking cannabis. แต่ถ้าว่าคุณไม่มีตัวรีเซปเตอร์นี้มันใช้ไม่ได้ผลเข้าใจไหมคุณไปให้คีโมมันทำลายเซลล์คุณ I challenge him on his teachings. Can cannabis really cure cancer? กัญชารักษามะเร็งได้จริงเลยพูดเหมือนไม่เคยเปิดดูใน Google นะครับพูดเหมือนไม่เคยเปิด YouTube ดูมันช่วยระงับปวดได้ 100% ในการระงับปวดมันฆ่ามะเร็งได้ 100% ถ้าเราใช้ถูกทาง You're telling people to stop chemo. What if cannabis doesn't work? คุณลองใช้กัญชาก่อนแล้วถ้ากัญชาเอาไม่อยู่คุณไปคีโมไม่ดีกว่าเลยนะนี่อะไรนี่ผมสร้างภาพให้คุณนะที่คุณเห็นที่เขาหายที่เขาดีขึ้นนี่คือเชิงประจักษ์ครับผมไม่จำเป็นต้องไปผลวิจัยใดๆทั้งสิ้น What Bantun is doing is controversial, but he's adamant he won't stop. He says the temple is the last hope for many patients. ถ้าคุณเป็นผมเห็นเด็กยิ้มที่เด็กชักไม่ต้องชักทุกวันอยากจะเลิกทำไหมแล้วก็ไม่มีใครรับนะครับไม่มีใครรับเรื่องนี้ไปทำก็เราก็ต้องทำกันอยู่เนี่ย
Bantun's claims have not been scientifically proven, and experts warn that cannabis oil dispensed outside of hospitals can be contaminated by pesticides and heavy metals. It's been 3 days since Apichat has been at the temple. He says he's now able to eat pain-free for the first time since his diagnosis 2 months ago. คุณลุงทานอร่อยไหมคะ ครับกินได้ ตั้งแต่มานี่ลุงรู้สึกดีขึ้นไหมคะ ดีขึ้นเยอะเลยตอนมาที่แรกนี่ลุกไม่ได้แล้วลุกมองหัวกินน้ำไม่ได้กินข้าวไม่ได้อะไรนะเราอยู่ที่นี่เราไม่ต้องไปเจ็บตัวจอโน่นจอนี่ Since the new laws came into effect about a year ago, there's been claims that cannabis can not only cure disease, it can also provide a lucrative income. One consulting group estimates the Thai cannabis industry could be worth more than $2 billion by 2024. เพราะฉะนั้นพรรคภูมิใจไทย Politicians campaigned on these promises. ได้1กิโล6ต้นก็ได้6กิโลได้ปีละ6กิโลกิโลละ 70,000 คูณ6กิโลได้เงินเท่าไหร่ครับพี่น้อง 420,000 บาทครับพี่น้อง Tens of thousands of people were drawn to Thailand's first cannabis festival last year. Exhibitors showed off their plants, oils, and edibles. YouTubers wandered the festival in awe. Even the Prime Minister is happy to promote the government's new mascot. They call him Dr. Ganja. This change of attitude is apparent in the traditional medicine industry. Almost 3,000 traditional medicine practitioners are certified to prescribe cannabis, compared to just 400 medical doctors. I go to a traditional medicine clinic with the highest stamp of approval from the government. I'm here at the Cannabis Clinic at the Ministry of Health, and they're saying that patients can come in here and get free cannabis oil if they qualify. So I'm going to go through the process and see if I can take cannabis oil home today. I check in with an app and hand over my Thai ID card for their tracking system. They take my blood pressure and ask about my medical history and my symptoms. I tell them how I've been having difficulty sleeping. With that, the doctor says I qualify and can take 3 drops of oil a day. She assures me it's not much. In fact, you would need to take half the bottle to feel a strong high. So, I've just received 2 bottles of cannabis oil. Each has about 100 drops each. It's been prescribed for my insomnia. It took me less than 30 minutes to go through the entire process to get the oil. Just a few years ago, using cannabis, dispensing cannabis would have been completely illegal. Thailand's Minister of Health explains the government's sudden change of heart. I think Thai people actually were ready for these products long before my party launched this campaign. We heard what Thai people want. On the campaign trail, some people in your party are saying you could get up to $2,000 per kilogram of cannabis. Is that realistic? This is typical economic philosophy, demand and supply. People will have to compete in the quality of the products. So someone that come with good seeds, good technologies, and some kind of research and development will have a better opportunity. I ask him how far the laws will go. Recreational use is not the purpose. Our policy is we want
ill people to have options in curing themselves. We want another business opportunity for farmers, for industrialists. Thailand's openness towards new laws is tied to the country's deep history with the plant. Traditionally, Thai people used cannabis to treat common ailments and spice up noodle soup. But the plant has been illegal for more than 70 years, and few people know how to grow it anymore. I'm on the road with Jamsuda Nirandon, who recently started a legal cannabis farm, but finds it difficult to get reliable information on cultivating a high-quality crop in Thailand. ต้องพูดตรงๆว่าในประเทศไทยอะค่ะคนที่ปลูกในส่วนของกัญชาจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่คนถ้าจะถามว่าถูกกฎหมาย 100% เนี่ยไม่มีใครปลูกเองหรอกค่ะหนูกับน้องเริ่มจากพูดตรงๆว่าปลูกไม่เป็นเลยแล้วที่ยังรอดมาทุกวันนี้ก็คือยังมีความช่วยเหลือจากหลายๆฝ่ายที่มาจากแบบผิดกฎหมายบ้าง So we're on our way to meet an illegal grower called Daddy Dumb. เขาจะบอกเลยว่าใครไม่รู้จักพ่อดำก็คงไม่ใช่แล้วว่าคุณไม่เข้าใจแล้วว่ากัญชาคืออะไรดีกว่า On Koh Tao Island, far from Bangkok, Daddy Dumb, whose real name is Aram Limsakun, has been secretly growing cannabis for more than 25 years. He remembers a time when cannabis was commonplace on the island. I was born on the island, which is growing marijuana a lot at that time. Because fishermen, they need some kind of relaxation to go and work in the sea, rough sea. It's very stressed, yeah. And using cannabis, smoking bong, it helped them to stay out in the sea without fear. He too has embraced cannabis's medical properties. He gives out the oils he extracts by leaving stashes at the local kanji shop for those who need it. But earlier this year, he was arrested for growing without a license. That doesn't bother Jamsuda. She's excited to meet him. หนูจะเหยียบกิ้งกือแล้วพ่อสบายดีไหมสบายดีบ้านพ่อขึ้นไปทางนี้ใช่ไหมคะว้าวชันใช้ได้อยู่ He shows Jamsuda and I the rooftop terrace where he used to grow his plants before the police took them away. ตอนนั้นปลูกไว้30 กว่าต้นแล้วเขามาเจอยังไงล่ะคะตอนแรกก็เขาบินโดรนอยู่แถวเนี้ยครับแล้วก็ตอนหลังเขาก็เข้ามาตอนช่วงผมไม่อยู่พอดีไปรับลูกโรงเรียนแล้วกลับมาเขาก็ขึ้นมาจัดการเรียบร้อยแล้ว He's now awaiting trial, but he says he's not worried about being sent to prison. เผื่อบางทีก็จะได้ไปรักษาคนในคุก อยู่ตรงไหนผมก็อยู่ได้ไม่รู้คน Jamsuda and Aram get down to business at a local restaurant. She confesses that she's having difficulty with a strain she's working with. ตอนนี้ก็เลยบอกเขาเพิ่มว่าถ้าอยากให้ปลูกพันธุ์พ่อคือถ้าอยากให้ปลูกคือต้องให้จำนวนเพิ่มมากกว่าเพราะไม่งั้นเราก็ไม่ไหวในการคุมค่าใช้จ่ายต่อเดือนปลูกมาก็ขายไม่ได้เนี่ยอย่างนี้เกษตรกรจะปลูกได้ยังไง Aram is known for perfecting a strain that can perform well in Thailand's humid climate and wants to continue that work. What I try to breed out now is the strain which it can grow everywhere in Thailand, outside, not indoor. And this should be good enough for medicine. So it's not too expensive for regular people to try and grow? No. Weren't you afraid to get arrested? Yeah. I never feel scared or afraid because I never think that it's bad. I'm not kill anyone. I not harm anyone. A devout Buddhist,
he gives out his advice and his oils for free. It's those seeking profit who worry him. They start to do business. They start to sell, and then they lost their way. This plant is gift from nature. People should learn how to grow, how to use, and how to help other people, not to make money. Because if to make money it will be bad to our soul, our mind. Making money is exactly what many people are banking on. Early investors hope that being the first to break into the market will give them a leg up. Jom Suda and her sister Jom Kwan run Rakjang Farm in Thailand's northeast. They're known for their Japanese melons and Instagram-friendly spots. But now it's one of Thailand's newest legal cannabis farms through a collaboration with Apaipubeet Hospital, which buys their crop. ตอนแรกคุณพ่อก็แบบยังไม่ค่อยเห็นด้วยแต่พอเขาเห็นว่าแบบเมืองไทยเริ่มเปิดเนี่ยก็เลยแบบเริ่มมาทำที่สามารถแบบว่า Jom Kwan gives me a tour. Their farm is well equipped with greenhouses and a legally mandated security system. You have to pass locked doors and dozens of cameras before you can get a glimpse of these seedlings. ซึ่งทั้งหมดในปีนี้เราได้รับอนุญาตทั้งหมด 2,448 ต้น To abide by the rules, they must keep track of every part of every plant. ในส่วนที่ว่าพอเราตัดเป็นช่อดอกให้เขาเสร็จอย่างเงี้ยเราก็ต้องเก็บทั้งในเศษที่ว่าเราตัดแต่งก้านรากก็ต้องแบบไปขุดมาจากดินแล้วก็แบบรวมเอาไว้ทั้งหมดให้เขาแบบเผื่อวันที่เขามานับ They admit they still have a lot to learn. ใช่มันจะเจอหนักกว่านั้นโคตรแย่พี่แบบตอนนั้นเว้ยแบบพี่โดนตัดแบบสั่งตัดแบบมันเป็นลาก็มันเป็นลาพี่ทำไงได้อ่ะใช่มันโดนหนักแล้วคือถ้าเกิดพี่พอเขาตั้งแต่เริ่มอะมันเหมือนลูกอะให้เขาโตอย่างเงี้ยขัดได้ไหม Growing cannabis also needs money and connections most farmers don't have. Jom Suda says some people questioned their background. คือหนูโดนว่าใช้เส้นสายยังไงเหรอต้องจ่ายใต้โต๊ะเท่าไหร่แบบพ่อแม่เป็นใครอารมณ์ไปพ่อแม่เป็นใครพ่อแม่หนูเกษตรกรค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะแต่แค่ที่เดินผ่านใช่คือแล้วก็ถามแล้วบอกว่าหนูได้งบจากรัฐบาลมา100 ล้านใช่พี่ดูสภาพพวกหนูสิหนูยังไม่ได้100 ล้านบาทเนี่ยหนูนั่งอยู่ในบ้านตากแอร์เย็นแล้วจ้าเขาซ้อนเดินอยู่ในฟ้าแล้วพี่ They are trying their best to keep costs down by making their own equipment and using solar power. It's unclear if they'll ever turn a profit, but they are ambitious. ให้มันพัฒนายาวไปเรื่อยๆเราสามารถที่จะส่งออกได้หรือเราสามารถที่จะทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาได้ I'm on my way to meet Tom Cr.ช, a multimillionaire and big-time investor. He's a champion of the new laws. You Google Mr. Weed Thailand, for some ungodly reason, my face pops up. He says, while cannabis products can make big money, promises that it will lift farmers out of poverty are unrealistic. What do you tell the Thai farmers now? Don't grow. Don't grow. Even if the rules and regulations are clear, you got to ask yourself, who am I selling the products to? I feel bad for a lot of people that are being lied to, right? Because everybody wants, it's like the gold rush, right? Everybody went in and says, gee, let's go dig for gold. And they end up with a lot of rocks. Is it just politics? Legally, on a medical part, we kept the promise. If you really need it, you can come and get it for free. In regard to the economics of it, I think we're still a little weak on that. Is it all politics? What in life isn't? It's been a month since we met Apichat and Wasana at the temple. I check in on them. สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงอยากจะมาถามข่าวเกี่ยวกับลุงอะค่ะว่าตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ตอนนี้ก็กินข้าวได้นะเดินไปไหนได้นะเดินก็สะดวกขึ้นกินข้าวก็กินได้ปกติแค่กิน3 มื้อนะ He tells me he's gained 3 kilograms. He even cracks a smile when I ask if the oil makes him high. ก็เมาครับก็หยอดเยอะเขาเมาเยอะแล้วเขาดีขึ้นเรื่อยๆก็จะใช้ไปจนกว่าครบ3 เดือนแล้วค่อยไปตรวจ They don't know if the cancer is gone. But like so many involved with the cannabis industry in Thailand, they are hopeful.